Qab nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, thiab tsoom viv ncaus, tsoom nyab nus, cov hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuj zoo siab kawg nkaus uas tau rov muaj lub caij lub nyoog los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd, kuv tus tham los kuj cia siab ntsoov hais tias nyaj nej tsoom mloog kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo li qub thiab no na yom. Es yog li hnub no peb sawv daws kuj los sib cog mloog ib txoj dab neeg ua ke. Txoj dab neeg no kuj muaj lub npe tias Tub Ntsuag thiab Nkauj Zag Dawb. Nws kuj yog ib txoj dab neeg uas zoo mloog thiab lom zem kawg nkaus, kuj yog tau los ntawm kuv yawg lawv los thiab. Es yog li ntawd, peb sawv daws kuj ho sib cog los mloog es seb kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas rau peb mloog na. Txawm hais tias kuv tham tau hlob tau yau los sawv daws ho mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab cua thiab xwb es ho tsis txhob ntaus nqi dab tsi thiab yom. Thiab kuj ua tsaug rau nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg uas nej tseem tau qee nej lub sij hawm tseem ceeb thiab muaj nuj nqis los mus pab nrog kuv mloog dab neeg nyob rau lub sij hawm no. Nyob rau puag thaum ub ntawd txawm muaj ib tug me tub ntsuag, nws niam thiab nws txiv tau tag sim neej lawm, ces nws kuj txom txom nyem kawg. Nws los nws yeej tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj txheeb tsis muaj ze yuav los mus tsob zeem nws nrog lawv nyob li. Ces nws kuj lam nrog nws niam nws txiv nyob rau nws niam nws txiv lub niag qub tsev uas niam txiv tuag tag. Ces tshuav ib lub niag qub tsev, ces nws kuj lam nrog neeg zej zog nyob dai lawv tej me qab zej qab zos lam nyob nws niam nws txiv lub niag khaub tsev ntawd. Ces nws kuj txom txom nyem kawg nkaus li, nws los nws kuj tseem tsis tau hlob, ces nws yeej tsis pom qab hais tias yuav mus khwv noj khwv haus li cas na yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws kuj yog hais tias tau mus thov luag tej mov noj xwb. Muaj qee hnub nws mus thov ncaj rau tej yim neeg uas lawv siab zoo thiab lawv hlub nws, ces nws kuj tau mov noj. Ho muaj qee hnub nws mus thov ncaj rau tej yim uas lawv tsis hlub nws, ces lawv tseem muab nws cem cem thiab. Lawv tseem cem cem nws hais tias niag ntsej muag ntsuag plab loj, kav tsij khiav mus. Xav noj ces yuav tsum mus nrhiav mus khwv thiaj li tau noj. Niaj hnub nqa tais tuaj mus thov luag mov noj li ko xwb es leej twg thiaj li yuav muaj mov rau koj noj. Ces thaum ntawd lawv kuj cem cem tub ntsuag kawg los. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, muaj ib hnub tub ntsuag thiaj li mus rov qab mus thov mov noj, tab sis mas nyob rau hnub ntawd tsis muaj hmoo, tub ntsuag kuj mus thov tsis tau mov noj, ces tub ntsuag kuj nqa lub nyuag tais los, los tib tug me taub hau pau nawj, tib tug me tshaib tshaib plab twb tsis muaj zog mus kev tag nrho. Ces kuj txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd nws kuj yog ib tug yawg nplua nuj uas nws nyiam nyiam tso qaib sib ncaws. Ces ua cas nws pom ib tug me nyuam tub es yuav nqa lub niag tais los tib tug me taub hau pau nawj, tib tug me mus kev mas taws siab taws qis zoo nkaus li tshaib tshaib plab tas zog. Ces tus yawg nplua nuj ntawd thiaj txawm hu tub ntsuag hais tias, Me tub, koj mus dab tsi los? Ces tub ntsuag thiaj li teb nws hais tias, Txiv hlob, twb yog kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv tau tuag tso kuv tseg, kuv tsis pom qab mus khwv noj khwv haus li cas. Es kuv niaj hnub tuaj mus thov mov noj xwb, thov ncaj tej yim uas lawv xav muab mov rau kuv noj ces lawv kuj muab thiab. Tab sis mas hnub no kuj tsis muaj hmoo, kuv kuj tuaj thov ncaj rau lawv cov lawv tsis kam muab mov rau kuv noj ces kuv tsis tau mov noj li, ces kuv tshaib tshaib plab kawg nkaus. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tus yawg nplua nuj thiaj hais tias, Me tub, yog hais tias koj tshaib tshaib plab es koj tsis tau mov noj, ces koj kuj nrog kuv es koj ua kuv khub wb mus rau puag nram nroog. Wb mus tso qaib sib tog nyob rau nram nroog seb kuv tus puas yeej. Yog hais tias kuv tus yeej no ces kuv mam li faib ib qho nyiaj rau koj pais yuav mov rau koj noj no ne yom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tub ntsuag thiaj li tau nrog tus yawg nplua nuj ntawd mus tso qaib sib tog. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li mus tso qaib sib tog ces tus yawg npluag nuj ntawd kuj muaj txoj hmoo zoo, nws tus qaib kuj tau yeej lawm lauj, ces nws thiaj li tau ib cov nyiaj ntau ntau tas zog. Ces nws kuj txawm muab cov nyiaj ntawd coj los mus faib ib qho rau tub ntsuag. Ces tub ntsuag thiaj li coj mus yuav mov yuav zaub rau tub ntsuag noj yam tsau plab npo. Yog li ntawd txij kiag thaum ntawd los ces tus yawg npluag nuj ntawd thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, yog koj txom txom nyem ces hnub twg kuv tuaj mus tso qaib sib tog ces kuv mam li tuaj yaum koj nrog kuv tuaj na. Tub ntsuag kuj zoo zoo siab, tub ntsuag kuj hais tias ua li ntawd. Ces txij kiag thaum ntawd los tus yawg npluag nuj ntawd tuaj mus tso qaib sib tog thaum twg ces nws yeej tuaj coj tub ntsuag ua nws khub tuaj. Ces muaj rau ib zaug ntawd txawm muaj tus ntxhais huab tais zaj na, nkauj zaj dawb ntawd nws kuj tau txia los mus ua ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg. Ces nyob rau thaum ntawd nws thiaj li tau tuaj rau hauv lub nroog hauv, ua cas nws pom cov neeg tso qaib sib tog coob coob tas zog. Ces nws thiaj txawm los mus xauj saib yog lawv ua dab tsi. Ces nws los mus txog ntawd, nws saib cas yuav pom ib tug hluas nraug es zoo zoo nraug, hnav ib ce khaub ncaws khaub khaub hlab. Ces nws kuj nyiam nyiam tub ntsuag kawg nkaus lauj. Ces nws saib saib lawv tso qaib sib tog tag ces tus yawg npluag nuj ntawd mas thaum twg nws mus tso qaib sib tog thaum twg ces nws yeej yeej xwb. Ces lawv tso qaib sib tog tas ces tub ntsuag thiab tus yawg npluag nuj ntawd thiaj li los mus tsev lawm. Ces txij li thaum ntawd los ces Nkauj Zaj kuj nyiam nyiam tub ntsuag lawm lauj. Ces Nkauj Zaj thiaj li niaj hnub tuaj mus zov saib saib thaum twg tub ntsuag thiaj li mam li rov tuaj. Ces Nkauj Zaj kuj cia li nyiam nyiam tub ntsuag, ces nws kuj niaj zaus tuaj mus nyob zov ntawm qhov chaw uas lawv tso qaib sib ncaws ntawd. Ces thaum twg nws zov pom tub ntsuag tuaj mas nws saib ntsoov tub ntsuag xwb. Ces thaum ntawd nws thiaj li xav rau hauv nws lub siab hais tias, ab, yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav mus nrog tau tus tub hluas ntawd tham ne? Nyob rau thaum ntawd nws thiaj li xav tau ib lub tswv yim, ces nws txawm txia ntshis ua ib tug qaib qus, ko tw ntev ntev, ko tw suaj yi xwb lauj. Ces nws mus txog rau ntawm tub ntsuag, ces nws kuj yees kom tub ntsuag pom nws ib leeg nkaus xwb, rau qhov hais tias nws yog Nkauj Zaj mas nws yeej muaj txuj ci thiab nws muaj hwj huaj na yom. Ces nws thiaj li mus tib txauj tub ntsuag sab ko taw. Ua cas tub ntsuag saib dheev, ob, pom ib tug qaib qus ko tw mas suab yi zoo nkauj kawg nkaus li lauj. Ces thaum ntawd tub ntsuag thiaj li khiav tiag lias mus raws tus qaib qus ntawd. Ces tus qaib ntawd thiaj li khiav ceev ceev rau puag tom ib lub hav zoov lawm lauj. Ces tub ntsuag txawm caum nws ntag lauj. Tub ntsuag thiaj li caum caum mus txog rau tom lub hav zoov tod, ces tub ntsuag txawm mus ntes hlo tau. Ces thaum nws muab ntes kiag tau ces nws muab tais kiag rau hauv nws lub qhov tsov lawm lauj, ces nws yuav nqa los. Tab sis mas nws tsis nco ceev faj, ces tus qaib ntawd txawm cia li tib paj paws khiav, ces tus qaib ntawd dim kiag ces nws ntho nkaus. Ua cas thaum nws ntho nkaus ntawd tsis laib tus qaib, tab sis mas ib tug ko tw ntev ntev ntawd cia li rho hlo lawm lauj. Ces nyob rau thaum ntawd nws thiaj li laib tus ko tw ntawd nqa los tsev xwb. Ces nws nqa los txog tsev, ces nws coj los cia. Ces nws tus ko tw qaib qus ntawd mas nws tsw tsw qab kawg nkaus li ne yom. Tsw tsw qab kawg nkaus li lauj. Ces nyob rau hauv nws lawv lub zej lub zos hauv ces txawm muaj ib tug xeev laus nyob rau hauv zos hauv, ces cas tus xeev laus ntawd hnov mas yuav muaj ib tug ntxhiab tsw tsw qab kawg nkaus li. Ces xeev laus thiaj li tau txib tub mab tub qhe hais tias kom tub mab tub qhe tuaj mus hnia tus pa ntawd, tuaj mus seb yog tsw ntawm qhov twg tuaj cas yuav mus tsw qab tag npaum li. Ces thaum ntawd tub mab tub qhe thiaj li hnia hnia ntxhiab tuaj txog ua cas yog tsw ntawm tub ntsuag tsev tuaj. Ces thaum ntawd tub mab tub qhe thiaj li los mus hais rau xeev laus hais tias, Ob, txiv xeev laus lauj, tus ntxhiab tus pa uas tsw tsw qab ntawd mas yog tuaj puag tom ntsuag tsev tuaj na. Peb twb mus txog puag tom ntsuag tsev lawm, nws yog tsw hauv ntsuag tsev tuaj xwb. Ces yog li ntawd Xeev Laus thiaj hais tias, Yog tsw hauv ntsuag tsev tuaj ces nej txawm mus coj ntsuag tuaj seb yog tus sim zeej dab tsi. Ces nyob rau thaum ntawd cov tub mab tub qhe thiaj li rov tuaj mus rau tom ntsuag. Ces lawv thiaj hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, txiv Xeev Laus yuav kom koj mus ntsib txiv Xeev Laus na. Ces nyob rau thaum ntawd ntsuag thiaj li xav hais tias, Ab, yog muaj dab tsi es txiv Xeev Laus ho yuav ntsib kuv ne? Ces ntsuag kuj txawm hais rau tub mab tub qhe hais tias, Kuv twb tsis tau ua dab tsi txhaum es txiv Xeev Laus ho yuav ntsib kuv ua dab tsi? Ces nyob rau thaum ntawd lawv thiaj hais tias, Tsis paub, koj kav tsij mus ntsib seb txiv Xeev Laus muaj lus dab tsi nrog koj tham. Thaum ntawd ntsuag kuj ua tsis tau tes, ces ntsuag kuj muab ntsuag lub me hnab coj los khuam kiag ntawm ntsuag ib sab. Ces ntsuag kuj nrog cov niag tub mab tub qhe ntawd mus rau puag tom Xeev Laus lauj. Ces mus txog tom txiv Xeev Laus ces ntsuag thiaj hais tias, Txiv Xeev Laus lauj, koj muaj dab tsi yuav txib nyuag yaus? Thaum ntawd Xeev Laus thiaj hais tias, Ntsuag, koj muaj tus sim zeej dab tsi cas yuav mus tsw qab tag npaum li, es yuav mus tsw tuaj txog ntua kuv txiv Xeev Laus lub qhov ntswg? Es yog li ntawd koj muaj yam khoom dab tsi yuav mus tsw qab tag npaum ko li? Ces nyob rau thaum ntawd ntsuag thiaj hais tias, Txiv Xeev Laus, kuv yog niag ntsuag tu qab tu twv, tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv yeej tsis muaj ib yam dab tsi zoo li. Qhov uas koj hnov hais tias tsw qab ntawd mas nws tsis muaj dab tsi li na. Twb yog kuv mus caum tau ib tug qaib qus, tab sis mas kuv ntes tsis laib nws ces kuv rho tau nws ib tug plaub los xwb. Es qhov tsw qab ntawd ces yog tus plaub qaib qus ntawd xwb. Ces txiv Xeev Laus kuj thiaj li hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, yog li ntawd ces koj txawm cia li muab tus plaub qaib qus ko rau kuv tam sim no. Ces ntsuag thiaj li hais rau txiv Xeev Laus hais tias, Txiv Xeev Laus, tej zaum kuv tsis kam na. Tus no nws yog kuv li, yog kuv mus muab los xwb, kuv tsis kam rau koj. Tab sis mas nyob rau thaj chaw uas tus qaib qus nyob ntawd, yog hais tias koj xav tau, kuv mam li coj koj mus nrhiav seb nrhiav puas tau. Ho yog yuav kom kuv kam kuv tus no rau koj ces tej zaum kuv tsis kam. Ces txiv Xeev Laus thiaj tias, Yog li ntawd ces ua li ntawd na. Koj yog tus paub chaw ces koj yuav tsum coj kuv cov tub mab tub qhe no mus nrhiav kom tau. Yog hais tias nej nrhiav tsis tau los txog ces kuv txiav nej cov caj dab pov tseg xwb ntag na. Nej yuav tsum mus nrhiav kom tau tus qaib qus ntawd los rau kuv tam sim no na. Ces thaum ntawd cov tub mab tub qhe thiaj li nrog ntsuag pais lauj. Ces Xeev Laus thiaj tias, Ntsuag, koj yog tus paub kev ces koj yuav tsum coj kom tau lawv mus nrhiav na. Nrhiav tsis tau ces nej pab ntawm ko txhob los na, yog nej los txog ces kuv txiav nej cov caj dab pov tseg xwb. Ces thaum ntawd ntsuag thiaj li ua tsis tau tes, ces ntsuag thiaj li tau coj cov tub mab tub qhe ntawd mus. Mus txog rau puag tom lub zoov tod lauj, ces ntsuag thiaj hais rau lawv hais tias, Tus qaib qus uas kuv tuaj txhom ces yeej yog nyob rau ntawm lub hav zoov no xwb, es peb mam li nrhiav seb puas pom. Ces lawv thiaj li tau nrhiav nrhiav tus qaib qus ntawd tau ob hnub tsis pom li lauj. Ces nyob rau qhov ntawd mas muaj ib lub qab tsuas tob tob ntawd rau puag hauv lawm. Ces ntsuag thiaj hais rau lawv hais tias, Yog peb nrhiav tau npaum no hnub tsis pom no ces kawg tsis pom qab ua li cas lawm, peb yuav rov qab los txiv huab tais yuav muab peb cov caj dab txiav. Ces nej mus nrhiav kom tau ib co hlua los khi, thiab mus txiav kom tau ib co xyoob coj los hiab ua ib lub pob tawb, es nej muab kuv dauv qhov no mus rau puag hauv qab tsuas hauv es kuv mam li mus saib seb puas pom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd cov niag tub mab tub qhe ntawd thiaj li mus txiav xyoob coj los hiab tau ib lub pob tawb thiab lawv thiaj li los mus nrhiav tau ib co hmab loj loj tas zog. Ces lawv thiaj li muab khi rau lub pob tawb ntawd khov kho, ces lawv txawm muab ntsuag ntim rau hauv. Ces lawv thiaj li muab ntsuag dauv mus rau hauv, ces ntsuag thiaj hais rau lawv hais tias, Nej nyob ntawm no zov kuv na, yog hais tias hnub twg es kuv mus nrhiav tau, es nej pom txoj hlua ntawm no co tuaj txog nej no ces nej rub kuv rov qab os. Ces cov niag tub mab tub qhe kuj tias ua li ntawd ntsuag. Ces ntsuag kuj txawm tau nqis qhov ntawd ces lawv thiaj muab ntsuag daus mus rau puag hauv qab tsuas lawm lauj. Ces ntsuag mus txog rau puag hauv qab tsuas hauv, ua cas es me nroj me tsuag mas ntsuab xwb xiab nyob rau hauv lauj. Ces ntsuag thiaj li mus nrhiav nrhiav ib qho dhau ib qho los nrhiav tsis pom li. Ces ntsuag kuj txawm mus nrhiav rau ub rau no, ces txawm hnov ib tug hluas nkauj uas hais ib lub suab zoo zoo qab qab zib tom ntsuag nraub qaum tuaj hais tias, Leej nus, koj tuaj mus nrhiav dab tsi es cas koj ho tuaj txog rooj teb no? Ces thaum ntawd ntsuag thiaj li tig loo mus saib, ab, cas muaj ib tug hluas nkauj yuav mus zoo nkauj ua luaj ne. Ces ntsuag thiaj tias, Leej muam, kuv tuaj ntawm no yog kuv tuaj nrhiav ib tug qaib qus xwb, es koj puas pab nrog kuv pom ne? Muaj ib tug qaib qus nws cov plaub tsw tsw qab kawg nkaus li. Yog li ntawd peb tus txiv xeev laus xav tau tus qaib qus ntawd thiaj kom kuv tuaj nrhiav xwb, tab sis mas cas kuv nrhiav npaum twg los tsis pom li. Ua li ntawd koj nyob thaj chaw no es koj puas pom tus qaib qus ntawd thiab? Ces thaum ntawd Nkauj Zaj Dawb thiaj li hais rau ntsuag hais tias, Tus nus, tus qaib qus koj hais ntawm ko ces nws yog kuv xwb. Twb yog kuv pom koj mus tso qaib sib tog nyob rau hauv nroog, es kuv pom koj kuv nyiam nyiam koj, kuv thiaj li tau txia los mus ua ib tug qaib qus los mus kom kuv tau los nrog koj tham thiab kuv tau nyob ze koj xwb. Es tus qaib qus ntawm ko ces nws yog kuv xwb nawb. Ces thaum ntawd ntsuag thiaj li mam li paub kiag hais tias, O, tos li kuv nim tuaj nrhiav tau npaum no hnub es kuv nrhiav tsis tau li, los nws yog koj xwb los tus muam? Ces nws thiaj li teb rau ntsuag hais tias, Yog kawg, yog kuv xwb. Ces thaum ntawd ntsuag kuj nyiam nyiam Nkauj Zaj Dawb thiab, Nkauj Zaj Dawb mas kuj yog ib tug nkauj zaj zoo zoo nkauj tas zog. Ces thaum ntawd ntsuag thiab nws nkawd kuj sib tham los mus tau ib nyuag pliag ces nws thiaj hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, koj nrog kuv mus rau puag tom peb tsev yom, peb kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm no thiab xwb. Ces ntsuag thiaj li tau nrog Nkauj Zaj mus rau tom Nkauj Zaj lawv tsev. Mus txog rau tod ua cas es Nkauj Zaj lawv nyob vaj tse zoo zoo lauj. Vaj tse mas ntsa wb iab xwb lauj, vaj tse mas ci li ci. Ntsuag thiaj tias, Ub, yog koj, nej yog neeg los yog dab cas nej yuav mus nyob tej vaj tse zoo tag npaum li no? Ces thaum ntawd Nkauj Zaj thiaj tau qhia hais tias lawv yog zaj, lawv tsis yog tib neeg, lawv yog zaj xwb, tab sis mas lawv los lawv yeej muaj peev xwm ua tau tib neeg ib yam nkaus thiab. Thaum ntsuag mus txog rau hauv lawv lub teb chaws mas lawv kuj yog neeg ib yam yus thiab, tab sis mas lawv mas muaj peev xwm ua tau zaj ua tau neeg lawm na yom. Rau qhov tias thaum lawv xav ua zaj ces lawv yeej ua zaj xwb, thaum lawv xav ua neeg los lawv yeej ua neeg thiab. Ces lawv yeej nyob sib nphoo pes ntxuav, yeej nyob vaj tse ncees wb ai zoo nkaus li nyob saum yaj ceeb no thiab xwb. Ces thaum ntawd ntsuag kuj mus nyob nrog Nkauj Zaj Dawb ces ua rau ntsuag cia li tsis nco qab txog qhov yuav los mus tsev li lawm lauj. Ces thaum ntawd Nkauj Zaj thiaj li tau hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, koj puas kam yuav kuv es koj puas kam los nrog kuv nyob rau hauv peb lub teb chaws no? Kuv pom koj thawj zaug xwb kuv yeej nyiam nyiam koj kawg li, es kuv thiaj li txhob txwm txia ua tus qaib qus ntawd seb puas muaj txoj hmoo kuv tau ntsib koj li no xwb. Yog li ntawd ntsuag thiaj li txaus siab hais tias yog nws nyiam ntsuag los ntsuag kuj yuav nws thiab. Tab sis mas ntsuag kuj yog ib niag ntsuag txom txom nyem tsis muaj niam tsis muaj txiv, ces yog li ntawd seb nws puas txaus siab yuav ntsuag thiab no yom. Ces nyob rau thaum ntawd Nkauj Zaj Dawb thiaj li tau mus hais rau txiv huab tais zaj hais tias Nkauj Zaj Dawb xav yuav ntsuag los ua nws tus txiv. Ces thaum ntawd huab tais zaj thiaj hais tias, Me ntxhais, neeg thiab zaj tej zaum yuav nyob tsis tau ua ke. Yog li ntawd tej zaum yuav tsis pub koj yuav, tab sis mas thaum ntawd ntxhais huab tais uas yog Nkauj Zaj Dawb ntawd yeej tsis kam li, nws hais tias, Kuv txiv, peb twb muaj peev xwm ua tau neeg ua tau zaj tib si thiab. Yog li ntawd kuv yuav tsum yuav kom tau ntsuag xwb, rau qhov kuv nyob ua hluas nkauj tas no kuv yeej tsis pom ib tug neeg uas kuv yuav nyiam li ntsuag li. Txij li thaum uas kuv pom ntsuag los no, kuv thiaj li muaj lub siab nyiam ntsuag xwb, yog li ntawd kuv yuav tsum yuav kom tau ntsuag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd huab tais zaj tsis pom qab ua cas lauj, ces nws thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kuj tsis dua nyob ntawm koj xwb. Ces thaum ntawd ntsuag thiab Nkauj Zaj Dawb nkawd thiaj li tau los mus sib yuav no na. Nkawd thiaj tau los mus sib yuav ces nkawd kuj txawm tau nyob ob peb hnub rau hauv zaj teb chaws hauv ces ntsuag kuj xav xav, ntsuag kuj xav hais tias, Ab, yog hais tias kuv cia li nyob li no xwb kuv tsis mus lawm no los tshuav cov niag es, tseem tshuav xeev laus cov niag tub mab tub qhe nyob rau puag saud, ntshe lawv yuav tsis pom qab ua zaj twg, ntshe lawv yuav niaj hnub nyob saud tos kuv xwb. Tsis tag li ntawd los yog mus, lawv rov qab mus txog tsev ces ntshe xeev laus yuav muab lawv txiav caj dab. Ces ntsuag kuj hlub hlub txog lawv thiab lauj, ces ntsuag thiaj li hais rau ntsuag tus poj niam uas Nkauj Zaj Dawb hais tias, Koj niam, thaum kuv tuaj no mas yog xeev laus tso peb tuaj mus nrhiav kom tau tus qaib qus xwb. Yog hais tias nrhiav tsis tau no ces xeev laus yuav muab peb txiav caj dab. Es yog li ntawd xeev laus tseem tshuav ib co tub mab tub qhe nyob rau puag saud tos kuv na, ces yog li ntawd kuv yuav tau rov qab mus. Kuv yuav tau rov qab mus, yuav rov mus muab tej teeb meem tej xwm txheej no qhia rau xeev laus kom tag, es xeev laus thiaj li yuav tsis nrhiav teeb meem rau xeev laus cov tub mab tub qhe ntawd. Ces thaum ntawd Nkauj Zaj Dawb thiaj hais tias, Koj txiv, txawm zoo thiab phem los koj thiab kuv wb twb yog ib nkawm niam txiv lawm, ces yog koj mus no ces kuv yuav nrog koj mus thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Ntsuag thiaj li hais tias, Yog koj mus es koj puas yuav nrog tau kuv mus nyob rau puag saum yaj ceeb? Kuv nyob rau saud seb kuv txom txom nyem kawg nkaus xwb. Ces thaum ntawd Nkauj Zaj kuj hais tias, Kuv txaus siab nrog koj mus. Koj txawm hais tias yuav txom nyem yuav zoo li cas los kuv yeej txaus siab hlub koj. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li los na, nkawd thiaj li los ces thaum nkawd los tau ob hnub nkawd thiaj mam los txog rau puag tom lub pob tawb puag tod lauj. Ces thaum lub sij hawm los txog rau tom lub pob tawb tod ua cas Nkauj Zaj mam li saib ntawm nws sab tes, o, nws tsis nco qab nqa nws lub nplhaib uas yog nws lub nplhaib hwj huaj tiv thaiv nws tus kheej ntawd es nws txiv muab rau nws. Ces nws tsis nco qab nqa lawm lauj, ces nws thiaj li hais rau Ntsuag hais tias, Koj txiv, kuv tsis nco qab nqa kuv lub nplhaib es yog kuv txiv muab rau kuv lawm. Ces koj nyob ntawm no tos kuv na, kuv khiav khiav mus nqa tso kuv mam li rov qab tuaj. Ces thaum ntawd Ntsuag thiaj li hais rau nws hais tias, Koj niam, wb twb los tau ob hnub no wb mam los txog qhov no, es koj yog ib tug poj niam xwb, yog hais tias koj rov qab mus ntshe nws yuav ntev heev. Yog li ntawd ces koj nyob ntawm no na, koj nyob ntawm no tos kuv es kuv khiav khiav mus nqa los kuv mam li rov qab los ntawm no. Tab sis mas koj nyob ntawm no ces koj tsis txhob mus nce rau hauv lub pob tawb hauv kiag li na. Koj zaum twj ywm ntawm es cov hav zoov ntawm no tos kuv xwb. Txawm hais tias koj yuav sab yuav nkees npaum twg los koj nyob ntawm no tos kuv xwb, koj txhob mus nce rau tom lub pob tawb tod na. Ces thaum ntawd Nkauj Zaj kuj hais tias ua li ntawd. Ces Ntsuag thiaj li tau rov los mus nqa Nkauj Zaj lub nplhaib nyob rau puag tom tsev lawm. Ces Nkauj Zaj kuj tos tos Ntsuag tau ib hnub ces cas Nkauj Zaj sab sab tas zog lauj. Ces Nkauj Zaj tsaug tsaug zog ces Nkauj Zaj txawm cia li hnov qab Ntsuag cov lus uas Ntsuag hais rau Nkauj Zaj lawm. Ces Nkauj Zaj thiaj tias, Ab, mus pw rau hauv lub pob tawb hauv xwb nyaj yuav tsis ua cas os. Ces Nkauj Zaj thiaj txawm cia li nce mus pw rau hauv lub pob tawb na yom. Nce mus pw hauv lub pob tawb ces ua rau txoj niag hlua ntawd deeg mus txog rau puag saum xeev laus cov niag tub mab tub qhe. Ces cov niag tub mab tub qhe thiaj tias, Ub, zaum no Ntsuag tau es niag qaib qus ntag lauj, rub Ntsuag los tam sim no. Ces lawv thiaj li rub lub pob tawb ntawd los lauj, lawv rub rub los txog saud, ua cas es yuav mus muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum nyob rau hauv lub pob tawb hauv lauj. Ces cov tub mab tub qhe mas zoo siab thiab muaj siab tiag tiag li lauj. Tub mab tub qhe mas npuaj teg ntaug taws hais tias, Hov yuv, hluas nkauj, ua cas es ntsuag mus rau qhov twg lawm koj ho nyob hauv lub pob tawb hauv ko? Ces thaum ntawd Nkauj Zag mam li tsa qhov muag saib, o, ua cas Nkauj Zag mus nyob tau hauv lub niag pob tawb tiag lauj. Thaum ntawd ces Nkauj Zag thiaj hais rau lawv tias, Kuv thov nej thiab lauj, kuv tus txiv yog ntsuag, kuv tus txiv tseem nyob rau pem hauv na. Kuv los no yog kuv tsis nco qab kuv thiaj los nce tau rau saum nej lub pob tawb lawm xwb. Thov nej tso kuv nqis rov qab mus rau hauv, kuv yuav mus ntsib ntsuag, es kuv thov nej thiab lauj. Thaum ntawd Nkauj Zag Dawb txawm thov npaum twg los cov niag tub mab tub qhe ntawd mas luag li luag lawm xwb. Lawv tias, Tsis muaj hnub uas peb yuav tso koj nqis rov qab li lawm lauj. Peb yuav coj koj mus rau peb tus txiv xeev laus ntag na zaum no. Ces thaum ntawd cov tub mab tub qhe ntawd thiaj li tau coj Nkauj Zag los, rau qhov Nkauj Zag tsis muaj lub nplhaib ntawd lawm ces nws tsis muaj hwj huaj dab tsi na yom. Ces lawv thiaj li tau coj Nkauj Zag los mus rau txiv xeev laus. Los txog, o, cas txiv xeev laus saib kiag, hov yuv, cas yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum nrog cov niag tub mab tub qhe los. Ces txiv xeev laus thiaj li hais tias, Tub mab tub qhe, ua cas nej yuav mus coj tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum ko los li? Thaum ntawd tub mab tub qhe thiaj tias, Txiv xeev laus lauj, tsis paub li lauj, peb tso ntsuag mus hauv qab tsuas ces ua cas peb hnov txoj hlua co co peb rub los ces txawm rub tau tus hluas nkauj no los xwb. Yog li ntawd peb thiaj li muab coj los rau koj. Ces thaum ntawd txiv xeev laus thiaj hais tias, Ho, cas yuav tau tus hluas nkauj zoo nkauj tag npaum no? Nej nrhiav tsis tau qaib qus los kav liam, kuv yuav tus hluas nkauj no los mus ua kuv tus me poj niam xwb ces kav liam lauj. Thaum ntawd ces Nkauj Zag thiaj hais rau xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, kuv ces txawm yog ntsuag tus poj niam, ntsuag tuaj txog rau puag hauv ces yog ntsuag tuaj mus nrog kuv nyob lawm xwb. Es kuv thov koj thiab, thov koj tso kuv rov qab mus rau puag hauv kuv lub teb chaws, kuv yuav rov qab mus ntsib ntsuag. Thaum ntawd xeev laus thiaj li luag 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 nrov nrov hais tias, Ho, tus ntsuag ntawd es, tus niag tu qab tu twv, tus niag txom nyem pluag npaum li ntawd koj tseem mus yuav thiab? Koj yuav ntsuag koj kuj los yuav kuv los pob. Kuv txiv xeev laus muaj nyiaj hub nyiaj log pawg lug xwb, ua cas koj ho yuav tsis yuav kuv es koj ho yuav mus yuav niag ntsuag pluag kob huam zoo li ntawd? Koj los ua kuv tus poj niam koj thiaj li yuav tau zoo. Ho ntsuag ces yog koj tau ntsuag ces koj tsuas yog hais tias los ua neej noj mov twb tsis muaj mov noj thiab, mus thov khawv rau ub rau no xwb na. Ces thaum ntawd Nkauj Zag kuj quaj quaj kuj thov thov los xeev laus tsis kam lauj, ces xeev laus thiaj li tau muab Nkauj Zag yuav ua xeev laus tus poj niam lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd ntsuag txawm mus nqa tau Nkauj Zag lub nplhaib tuaj, ces ntsuag txawm khiav khiav tuaj txog, o, cas cia li pawv lub pob tawb thiab pawv ntsuag tus poj niam lawm lauj. Ces thaum ntawd ntsuag kuj tu tu siab, ntsuag kuj xav hais tias, Ab, ua cas Nkauj Zag yuav tsis mloog kuv hais li ne? Cas Nkauj Zag txawm cia li mus nce rau saum lub pob tawb saud lawm tiag ne? Ces ua rau ntsuag kuj tag tag kev cia siab thiab ntsuag kuj tu tu siab heev. Ces ntsuag thiaj li tau rov qab mus rau puag tom yawm txiv uas yog txiv huab tais zaj. Ces ntsuag thiaj li mus qhia tej teeb meem ntawd rau huab tais zaj, ces huab tais zaj thiaj tias, Me vauv, koj tsis txhob txhawj. Txawm li ntawd los kuv mam li qhia txuj ci rau koj es koj mam li lawv qab. Ces huab tais zaj thiaj li tau qhia txuj ci tes taw rau ntsuag. Ces thaum nws qhia txuj ci tag lawm lauj, ces ntsuag tau txuj ci lawm ces huab tais zaj thiaj li muab nws lub pov haum rau ntsuag coj los mus tsim kho ntsuag lub neej nyob rau saum yaj ceeb. Ces thaum ntawd ntsuag thiaj li tau los mus txog, ces ntsuag thiaj li los mus rau puag tom los mus rau tom uas xeev laus tsev ces los txog ces pom tub mab tub qhe coob coob tas zog lauj. Ces lawv paub kiag tias ntsuag los lawm no ces lawv qhia rau xeev laus hais tias, Xeev laus, ntsuag los txog tod lawm lauj. Thaum ntawd xeev laus yeej paub hais tias ntsuag los ces ntsuag yeej yuav tsum los ntawm xeev laus xwb, rau qhov xeev laus yeej paub hais tias ntsuag yuav tsum los coj kom tau ntsuag tus poj niam. Ces xeev laus thiaj li ua tawv tawv rau cov tub mab tub qhe hais tias, Nej cia li mus txhom ntsuag tam sim no, tsis yeem pub ntsuag los ti kuv vaj kuv tsev kiag li na. Thaum ntawd tub mab tub qhe lawv kuj sau nthwv mus txhom ntsuag, tab sis mas lawv mus txog mas o, ntsuag txuj ci loj li loj lauj. Lawv mus ntes tsis tau ntsuag li, ntsuag mas ntsuag xuas ib nrig xwb mas lawv ya yim cuaj kaum daj puag tod. Ntsuag tib tig cev xwb mas lawv cov uas mus zias ntsuag cuag es dab tsi ntawd, ntsuag ib nyuag tig cev ib nyuag muab lawv faib xwb mas lawv ya ob peb dag li lawm lauj. Ces thaum ntawd ces lawv ntshai ntshai ntsuag ces lawv hais tias, Txiv xeev laus lauj, peb txhom tsis tau ntsuag lawm lauj. Ces thaum ntawd xeev laus saib kiag, O, ua li cas lauj? Thaum ntawd ces ntsuag ces txuj ci loj li loj, xeev laus tsis pom qab ua cas ces xeev laus cia li mus txhos caug kiag thov ntsuag lauj, Ntsuag, thov koj lauj, thov koj lauj, thov koj tso kuv es kuv mam li muab koj poj niam rov qab rau koj nawb ntsuag na. Ces thaum ntawd xeev laus thiaj li tau tso Nkauj Zag rov qab los mus rau ntsuag. Ces yog li ntawd lub teb lub chaw lawv thiaj li paub hais tias xeev laus yog ib tug xeev laus siab tsis ncaj. Xeev laus tau txeeb ntsuag poj niam los ua xeev laus poj niam lawm. Nyob rau thaum ntawd lawv thiaj li tau muab xeev laus ntiab tawm hauv lawv lub zos mus. Lawv pom tau hais tias ntsuag yog ib tug neeg muaj txuj ci tes taw siab thiab ntsuag muaj hwj huaj heev li lawm. Ces lawv thiaj li muab ntsuag tsa los mus ua lawv ib tug xeev laus nyob rau lawv lub zos hauv kav lawv lub zej lub zos. Ces lawv thiaj li tau muab txiv xeev laus ntawd ntiab tawm hauv lawv lub zos hauv mus lawm lauj. Ces thaum ntawd txiv xeev laus thiaj li tau khiav hauv lub zos hauv mus, ces ntsuag thiaj li tau los mus yuav ntsuag tus poj niam. Ces ntsuag thiaj li tau coj lub pov haum zaj ntawd coj los mus tsim kho lub teb lub chaw ntawd. Ces lub teb chaws ntawd thiaj li zoo zoo tas zog, ntsuag thiaj li los mus ua vaj ua tsev, los mus muab lub pov haum ntawd los mus ua vaj ua tsev, los mus puab liaj ia teb chaws, ces niam txiv pej xeem los muaj liaj ia teb chaws nyob, muaj liaj ua noj ua haus lauj. Ces niam txiv pej xeem cov nyob es ob cag peb ncig tom tej uas nrog ntsuag lub zos ntawd, lawv thiaj pom tau hais tias ntsuag yog ib tug neeg siab loj siab dav, ces lawv thiaj li tau muab ntsuag tsa los mus ua lawv ib tug huab tais. Ces lawv thiaj li tau muab ntsuag tsa los ua lawv tus huab tais kav lawv tag nrho 100 ncig ntawm uas nyob rau ntawm lub zos, lub zos es ntsuag nyob ntawd. Ces ntsuag tsim lub ntawd ua ib lub nroog loj loj tas zog, ces ntsuag thiaj li tau los mus ua ib tug txiv huab tais. Ces ntsuag thiab Nkauj Zag nkawd thiaj li tau los mus ua ib nkawm niam txiv, ua ib nkawm niam txiv huab tais nyob rau hauv lub zej lub zos lossis yog lub nroog hauv ntsuag lub nroog es ntsuag tau los tsim kho ntawd. Ces nkawd kuj los mus ua ib lub neej sib sib hlub, los mus ua ib lub neej muaj tub muaj ki, muaj es tub mab tub qhe, ces nkawd thiaj li los ua ib lub neej so siab so lawm no na. Yog li ntawd txoj dab neeg kuv yawg lawv kuj muab tham los xaus li no thiab xwb na yom. Ces yog li peb sawv daws mloog los tsuas yog hais tias peb mloog ua kev lom zem thiab xwb, es nej los tsis txhob muab ntaus nqi lwm yam thiab na. Dab neeg ces nws kuj yog dab neeg thiab xwb, tsis paub hais tias xyov muaj tseeb los tsis muaj tseeb li thiab yom. Cov laus tham li ntawd ces kuv kuj tsuas muab tham li ntawd rau peb sawv daws mloog thiab xwb. Es yog nej mloog tag lawm los kuj thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj nawb, es nyob zoo nej.